Gusii. Kigimo mwanchu murigiria go television ya Ndizi TV magaro bengi yando Siasa berete buna ririna gotebia bono ni ariganiri kigima na indi na iranira sentunde ya kabere y'umurubiri Ekeumbu bunere naru yitokire ari tukuri Jumamosi ni gotogoso asomurubiri Ekeumbu aso kwarera ria tolengete kigaki kinde ngo kwendera tuli Siasa kigaki kinde twarwe Siasa kigima twaso mangana ria tolengete nabo igo kwenekia buna omugusii twakomanyirie na gogosenia senchira erengi ya kigima bono emaragoba ya bono buna konyoro nago tebiria buoli tangani abageni bane bonsi baikire ase studio ya Ndizi TV maroba ya bono buna nagotebia no barime igo twero bereti kigima muna bale gaiga igo bero beri kigima mangana ni go twachagete kunyariga ni kare igo muna bakiriga igamba bwate mangana ndi amakon kigima obwenete komanye maroba ya bono igo bono to sukare tebyo mosani onde elinde to yarigani asenchira erengi ya kigima emaragoba ya bono nigo bakuru abonsi babere ase abisi yo mo women rep we county ya Kisii omongna donya Doris Toto yubono no barulesi abisielia mangana babwate onsi no bauchukwana nigo alense ye abisielia mangana amange kigima ayuba bire bakokora sebinyoro gweta byamono kigima buna nago tebali tangani boigo omogeni mutangani kurense mo yane okobe mo ino kigima nigakuru kwa Madam Margaret Moraa Kerosi oyo no munyakirogo bwe keombekelia kimanyikanta mna Ngaaf asobotambe nigo kimanyikanta mna National Government Affirmative Action Fund no atendete galia kuligilia mirobili yonsi elia egokorekana mangana yebiyombe abangina abasahe n'abantu bari no barema na bago chamo na kwene kibna banyolire ku banyare kulikia na konyora chinengo nkeigo elinde guchugwe konyera ase ebiyombe ao nche na taranere matukabiriga kigima tukomerera nebiyombe bibere bitatu iga na bagendrete gukora amangana mange ngotokwanerare Kerosi gisikia ichekire mogani ukabire oyo lega igase immediate left no bagoteba abaingereza nigakurukwa Dr. Julie Nyanchama lietandre akurukwa segeso ngoli konkegi matindi wechikoli pronounce magoro ya bono singinjo tageti gosalia digabono ndalitiga kurende no munyagetari nere nigakora inseji abishirio mu women rep ngokwanda tora mange kubotekana na afya ya basubati gender based violence mangana fistula FGM mangana yukwaro kiali aberga gokanwa bono nigati altu gukwenera emarogoba ya bono igobono nigo twero beretie tobwata mangana mange kigima ese magrobeye togendale Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News elinki yabe kirugali na Petronila nigabe kire linki yabundoche enene kigima bono tebyo musani yenane nero yugwete igekwana igobono tweroberi bya kigima elinto chake kurense moya ne yokobe ko moino kigima tiganchake na Madam Margaret Moraa Kerosi eyete yere ntunde ya intanga nigo chaka iga kwara akire na kwaliganirie maroba ya bono okwanie umurigeria uchese kamereria biamono emaragoba ya bono na kwanire mwamo usimwe nsingambiye muri ase chinyomba cheno ase mole na kubwa mono asugotoligereri gwetera ase Ndizi TV twabaleganirio botegererio buya biamono kigima na twakwariganira na intu bya kigima on behalf ya bali batakurochi twakwariganira bya kigima na oyore immediate left ya negaiga nere tali mogeniga Ndizi TV ochira matuka mange na inde to enda tukubaliganira bonsi bajiche na kwariganira naye kwani ngo umwanchu murikiria asante sana umwanchu murikiria erietari ya Nenjuli Nyanchama Nyamao oyobori Kerosi women rep wa Kisii County akabori mpako bo speaker na ndo munyagitari wabangina na bana bake igo ngutete ko barigani egere dere to kwanera nebuya amangana yo bachenu nande torigerina obisyo mo women rep nkoboko kiebegete ensemo yo bachenu Kisii County. Okay. Biamono kigima biamono ko igure boka bakwanira basongo bagotebana right from the house mouth biamono kigima bono tinde tukore chinga kikera chiza chiachire tigancha kikuruensemo ya moino kigima Madam Margaret bono twerese kigima engani ya National Government Affirmative Action emanyikanete asobwenge mna Ngaaf igoro ya nere inke ombekieke asabali batamanyeti mbaro bake manyete kulinda asabali batamanyeti ngerekieke na inde na ki position ki obwate ase ki ombekio biamono
Oyo Minto John nabategereri andonsi asemole inche gonde chalidi ya Ngaaf aliya service na Honorable Doris Donyaburi. Ngaaf means National Government Affirmative Action Fund. Ekegancheke igetenenelete the most vulnerable people in the society. Who are these vulnerable people in the society? Sometimes people intend to misunderstand elieta vulnerable people. Abangina, abasae, abantu bamenyete n'obulemafu, abana bake, na the elderly people, abantu abagotu. Those are the most vulnerable people in our communities. Neke gancheke, abuna bwa abantu mono, ge kwamba koligereri mono, kobu abantu bande bonsi. Yes. Na iwate bumenya kirogo. Yes. Okay, mirobiri kimo gukora asikyombe mirobiri kimo gukora uratebiye umwancu murigereria. Umwancu murigereria gontegete goko obumanyi buna bono chi program chinyinge tobwate through civic education togokora eri abantu banyare ku understand. Ekegancheke igokebwate egento gekorukunga group funding. Abangina abasae abantu bamenyete na ulemafu nko batole chibesa eribe konye. But after to abaire civic education, understanding inki babwenerete gukora na endekero banyorere chibese echi inga kichi ko bakonya asa magimabo. Teba nga toko ba chibesa because toko ba. So serikali yatoire mikakati nga kitobwenerete gocha mashinani asemole tobae ama orokererio elio ekeromo gukora application yaino teba ise kogende tuomere nande monyore ngano nye mwakoreta application imuchieti konyora that funding chiri mwatakerete. So chi criteria nchireto gutumia ekeroto ko ba the funding. Secondly ekeganche kenkebwate gento gekorokunga ebasari. Ebasari yeye naronto ire criteria abantu mbale tobwenerete koligereri mono kobwa any other people in the society because ye kitieke igokerege sinini mono inkenga bune chichinde aba bunge aba MCA omo governor Ekeumbu women rep kere limited kerege kesana lakini nakando nonye kerege kesana abantu koranga maiso abuchire gochyo bisyo mo women rep mono kobwa nonye nasomo jumbe nonye nasomo governor go somo MCA and people forget omo MCA gabwate ward unlike omo women rep gabwate chi constituency kianda nechibesa chia na chichinkepi wetani onde wensi yes diamono kigima na mange tugukwanira asense meyongo chatroraro tuyangira negaiga ase Dr. Julie atotebi bone magroba yabono merubiri yaho nere inse yabisi yo mu women rep we county ya Kisii. Asante sana mwancho murigereri nimanyete na ekera abantu bari na afyengia obocheni bure buya na bakunyara korosieniyo igo esobisyo mu women rep egento tokorigereri na abantu baito tia batware afyengia ndi baratware chinguru chogo koregas na korosienibo na boseri botaka bona karangorigeria mangana bocheno egento nebinge nkorigereri actually ekarango tebeso mu bwege songo itogata na health is complete well being yani igo bwate afya chinse mocho ogoikerana wensi ensemo yeke mubere that is physical health ensemo yeke bongo mental health ensemo yenkoro spiritual health mangani kanisa ensemo yokorigereri na social health na bomenyete bwamato buyana abantu bamino igo health ne binte binge tari it is not absence of disease ekerota bwate maderi the minute ina no bwate afya igo tokorigerie bintu byonse wane bintu bidi okonyora tokorigerie mono esichinga kichabono igo tokorigereri amangana ya afya ya baswati afya ya bana baiseke afya ye vijana bitu na afya ya Kisii County kwa jumla twabere tokorigeria mangana adia koruko obstetric fistula obokongu bodi bwabangina amacha gosoka rioka lecho bataiko nyara bwetanga bogochokero ba kuibura anena mone bogocha chinga kichiri ba kuibura yes yareta complication iyo ekende gia kabere twarigerera cervical cancer mwaigwete togotangaza ntugasaine gotebia abantu baito minyoka check mapema urwere gotaragende gesara ekiaga tato nkorigeitera mangane gosara bana chinyaruka etogoteba na chinga kichiabono titorochi obuya bugosara bana chinyaruka etogosaba na abantu baito kamoranche
moto tegerere egere tunyare kurwo gosemio kuya okoba mangana gosara bana chinyaruka nabwate complications gose amakongo amange chinga kichabusi ese umwana umwiseke gose ese umuswati. Okay. Ekende nkorige itore amangana ari akoro mental health. Mental health chinga kichama igamwe wa bantu bagoitana no nyambono iga mbaro bagasaine kunywesa mbaro bagasaine kwengenta nande muno uchumi asarekira abantu baite barwarite. Igo egente getangani to kuringe nati abantu baite batwara omorembe batware obotwere rubweke birengererio nande obotwara obotwere rubweke birengere no gubeke besa muguko koiguna no kwate afya na korigera no nyari gwikerani amagana ari aganeri se family gose responsibility chiri chao. Okay. Ekende ntabase kweba gender based violence amangana Kisii chigenka naro kunyarigere itore anene mona mangana abaswati baito bagutajeruinse abana bake nande tari abaswati boka nonya nabana abamura bangeire gutajeruinse na baroba jana ube echo egosoka jioka kugojigo cheki maega kwanyole sphincters ebinto biri bigosiba kurumaga ari echo tesoka nyarana bia chokire bono mbiri gokora buya. Okay. Kingo korera teenage pregnancy chinda chiri cha mapema chiro chinto gasaine korarina ama ene chinde chicha sariri abana baito. Yes. Amatunda akorie gumapema atarachi na akonga kwanyorana abantu baito amauga atarakonga gwetio mwana kwanyorana biaretire further complications. Okay. So gumabo omwiseke tari nonyene afya yoka nonyene chibesa nonyene masomo teenage pregnancy ya mentiro obutaka usiyeito. Mbia mono kigima mwanchu murigelia igobono kwa igure ari tochu gukwanera emorogoba yabono na mangana matigu kigima ari SABC yomo women rep bagendrete kurwania yande guikirania asenchira engia kigima igobono ngoso atolgo chime kigima chinga kiecho namba SMS ngagete Petra okubekere igoroga aboni gere 0792 192 like SMS yago chagaiga inchegi nkonyekera elinde tonyesome nabo kubori ali borio kubwate kanegoro yebiombe ebyo nyekomaite montonde obwate mangana afisi tula na bintu bingabune bigo ikobono chiga kina checho gokwana elinde bagokonye kebirengera lyo tigangichi asole madam Margaret elinde tukwanire igoro ya amangana yebiombe biga gwikira boniga ebiombe bibitakeire eligoso asa mangana ya Ngaaf ebyombe byo nakibire wateba abangina basahe bantu bale no balema na ebyombe binakibire na inde abantu balenga bitakeire babeyamo eliyo bomanyigo so asomurobiri oyo gose ngeka kibatakire ko bahamo naki ebyombe bikorosigwa ase umurigererie lyamanye korengana nemikakati toire ne national government. Yes. Number 1 ekyombe wikakebe registered. Number 2, wikagetwale KRA PIN number. Okay. Number 3, wikakebe in existence for 6 months. Number 4, wikagetwale bank statement. You know, that means a bank statement eco read the name of the group. Okay. Number 3, wikatotwale membership. Abuoko nyoranga ntubwate the names, the ID numbers, the signatures and their telephone contact. Chakero montore sekiombe. For example, abangina ntoire guidelines. Ekyo twatemere gukwana abangina bakerwanire nonye nabangina bali balengomba atemete kurwanire inganeri liambire kororekana liko chi liatwara obokongu kiagera gotogotebi wanga at least totwara abangina 100 in one group. Emiyemo lakini kibake ababe 70% abagaka batoke bale 30%. Okay. Na agaiga sabagaka babagutwara bale 30% mogaka nonye noyo mota abaise ko hall any position as a yes. So the chair lady, the secretary, the treasurer must be abangina. Yes. Abasae barabumba keana neiri abasae batakere babe 20. Babe 20 barabona the activities is understood. Yes. And 9 nabantu babwate ulemafu barabu bagote babe 10. They are not supposed to be more than 10. But in these groups, table banking is key. Yes. Now, when they are doing their table banking, we must have records to show how they do their table banking on a weekly basis or on monthly basis. Okay. Yes. To reflect their account? They must reflecting in their account because a statement in community. Money in,
money out. Okay. Money in, money out. If they are meeting every month, it will show ngamba umeranete, this is the money that they had, and this is the money they got out to do their table banking or their merry-go-rounds. Yeah, and that kina kigego chikoba konya banyale koba funded by the national government. Okay, ase kiombe kitatebe kiabandemi hebo. Yes. Tibe siringa bara ewe ekeraba ikiranirie amagani amaragons. Actually, chibesa bunabono, if we look at the past, chibesa bakairwe ekwara konyole kiombe kendege kwewa maybe 50,000, ekende 100,000, ekende kiewe 300, ekende 200, depending on their proposal. Okay. But currently, our women rep igatebete because awo chakana group funding igatagete kwa abantu equal money. Okay. So ekero tokorigere the proposals because a proposal ya ona ere gweti chibeso gochikonyora. Yes. Na boko nyoro monta sabete proposal asabete paka 5 million konyora egentago saba igale wati 150,000. So omongino ito Honorable Doris igatemanga ebyombe binde byonsi byabangina biribigo chikoba funded tata yetiko be fund less than 200,000. Okay. Because iganyo tenga bono 50,000 among estiabangina 50 plus oruchi chibese chinabo chirabegasi asogo oncholele nebanga table banking bagokora. Okay. So akabeka a criteria kia yenga chibesa chinke piata ete kwa bangina is 200,000. Okay. Yes. Kolengana naye kerongo kubuli ndemani gocha ase Dr. Julie. Yes. Mnamwa onjukana nile se county ya Kisii constituency kianda. Ebyombe mbiri mwanya olibe ikiraniria marago aliaganirie gwikira boniga nainde. Ebyombe ebi obonge bwabo na kibongana abantu beso iri se ebyombe go se bado. Abantu mbabwata information. A problem to bwate Gusii, it's unity. Okay. Kiagera okonyoranga abantu ekero barabange mbali kunyara kungusira hamo. So okonyora bangina sometimes bataite koba kati ya 50 40. So we try to encourage them. The more the people naliyo ba attract konyora chibesa chichieto chichikoba konya mono. Okay. So ours is to do civic education. Yes. Bamanya kororo buya bwoko bamo no buya bwoko babange ngakie bintu bigo chigocha. Okay. Yes, we are not only ntoli go chigo support only ebiyombe omaite nto bwate chisako. Okay. Ngo support toli chisako chire rigid. Okay. So omo women rep ko etero office yaye igago to encourage to tebya bangina abasae abantu bafomu chisako na chichiragere bagenderere. Okay. Yes. Byamano kigima. Dr. Julie tikangira nego chasole turakwanira mangana gender based violence egatiye bintu birense yo bisi yo mu women rep biria bonete kurwania ase county ya Kisii ngima chinga kimwa beira bisi nkaite bonengana bukirange emitinyi kyanda usimetinyi tane to ange abuga kolengana ne gisabu chino no gonchokana na koino na muharigireirie enganeye how rampant gusena ki eagaletangana imenye county ya Kisii igonda tebe amangana ya korukuna gender based violence ose okunererigwa oba ya gender yao na bora abo mumura gusobo moiseke yonsi gender based violence gusiga na bere nyinge togo chaka nene pi esenkorra anene mono esamangana gender based violence anene mono amangana ari ngeta abana bake igonkonya ramange igare katia bonjari na bogetutu. Okay. Kera amangana ari gender based violence ari ngeta abana bake kolengana ni namba kirimu aligiriri chinsa mo chinde gender based violence nero lakini ande konyoransa chinde anene mono ne chisegi chike nyomba. Okay, mongina no mugaka. Yes. Koko chense mo ya bumachoge gender based violence na twere cases chinyinge cyabana bamura bari bakonererwa. Bari bakoba sodomized so umuntu wege songo. Yeah. Bachichana mfistula babwate. Igobona gender based violence nere ime ya Gusii na ande ne nyinge. Egento korra ese mangane chisegi cyomongina no mugaka mongina agwa kwanza chinde maisa sareka za chinde obutorwa koboko ibiara
sachindo robere igo bono mangana inaro nande na makongu nare si county ito okay mbaro nande okonyora basambire ga ibi na maga bande baromire igo bono amangana inaro bone tokumetina ngakitogo naitogo kero mwanyorire michandinga buneyi ese abisi ino gitambukire kimokoira egente getangani etokorigerina oyo ouneririgwa anyore okubwenigwa anyore treatment nande katara anyore treatment eyurasima akorwa assessment ne form eri P3 eri ekorokina maene okunokuneririgwa eichorigwa korwa butwamanya korwa twachaka kubwatina form kaya ichorigwa igo umusikari naro mosie idio ire kesi kiakerigereri ngakie kogenda ngakie gusuka egere tonyare konyoro bwene esamanganayo ngayikerete kyo bisinjire nkoraga aria ase county gaiga kirikire kyamangana yogo toria bari ba nyorire michandinga munei abantu mbaroro gwikaboniga ngokorere mirimo gwikabono abisiere obisi agenda based violence recovery center ngokorere mirimo yes twarorera baswati abange bakire babwato kunerwa no atari okurwani guoka na bakonyora umugaka umutigire gusiga ukiro nyomero mukamba bukamba arimina uroje muna tugasaine kuarukia abana bakinyaruka abagaka bono ibintu byasarekere bone baroje na mbukamba mbere umungeno tigaraho nyakurenda abayibiri na gusiba cyombe wacha kwanyorana nonye koba beneficiary sebintu bidibyo mugaka bidiaka saine korosi ari saga kare kwanyoro mungeno uneriribo igo chikese simune chinchiro mungeno chicha akorera nari nabana mugako chire sa chiete gochie echina chiro chinchiro ngocha chire sia bichino chinyinge chiachire kwanza amangane chibesaro narare tetoba kongo bonene bantu bande mbale bakonyekire gwetira sia bichi yo mu women rep kubwatikana namangana yichise gichegenka abantu nabange bakonyekire ngokora tore counseling nande ngotema tore kurangiri abantu bonse pinonyo uri okuneredi egere twamanyana obwene bwa mangana yanga ikibori egere tutware richivu kurwe team no tore mongeno kunerunware mugakanere kunerunware egere tore ngakitoko konya mangana yi ndoteti abantu konyesumu wita no naburamente on the same nataka gukwana iga oyo Minto John ngwabulira iswali ingagose gender based violence center yaito yachakira gokolegas yes at the moment we can only over services chire very minimal because oise kurigereria ekero gocha saria nonyene perimeter wall yaito tebekiri buya igere ya mabati the reason is there is an ongoing case in court about that place. So, ntura take it upon ourselves because again to kere court, igoto tega ngari tangani, tiga kiraera, tumanye ko move also with speed. Another thing that I want to speak about amangana ya gender-based violence, sometimes inko move tole in with speed. Office yomo women rep but then ekero twasugumire genteke twikira as authority twamanya guikariri twikire omongena honorable Doris yake sugumire na officers baye kwamanya konyoranga nainde abantu baria bakorere twe amagoso nainde batemere kubwatana na baria yani kwanyora nainde tuabeire tuli ensemo unlike babwatanire nainde bayigwananire bono mwamba kororekananga nino mosona n'ibintu togoswana n'ibintu tutataki bayisaranzanze yo mutea yes ekangaru koti yabo bayigwana bose bacha bareta chibesa bakegamba kichini bone kero togotema gukebwatia yatusireri gatikabere mabo so that problem nere Gusii nabo bagucha bagukura kabisa batagete gokonywa but when you move there otagete gokonya ringa neri wasuguma maybe go wika as the authority maybe as a police station was asomo chief was asomo county commissioner ebintu byasirira gatima abo mwatigiraho sometimes bone kero bia beire ebikong toko bitigera you know the county commissioner is one of us iko to weka tu abitega gesirikia yes abwatere liko abwo nere bona bibwatero ororo ekero bia beire ngankurura na bigochia bono mongena will go up there achigwake getuli kurigurari bia muno kigima yes madam Julie na inde tigatwira na sense meye ngokwanira mangana fistula igoro bosa tigango bondo so ime umuchando fistula
ase mono abasubati ngwate bakabana bamura na ro muchando ingo solime kina ambana kichirika igase county ya Kisii na inde mbokonyi kimwarure sabantu banga bunabo ese county ya Kisii kurutwa gachagete korigeria mangana ya obstetric fistula abasubati barwaji guba bwato muchando yo nao bare ange chimi kianda na sarasini abari bakurubusiga igora sima unyore na chinga kichirito gutangaza gutwara torabageni kubogere kurubuiko yo bunandi koroloba kabaigwete na treatment nga karibu siya busango chabari lakini saba Gusii baito twaire to koro treatment ese abantu ange 9:30 na gochibosio okoba mbaro bako genda na other facilities wono kingo kwanira mangana ya obstetric fistula no nyeno ko gender based violence inero ngo changirere lakini anene mono konyorana obstetric amangana ayu nonye kero okonyorana bantu baito tibariko yarigereri muna obokongo bonene egento nataka komenta egento ese Margaret muna kwanaga igokorigereri na fistula iri gochana gender based violence bado tutora atwara obwene esamangana ayo ingo inyora chinga chamaega omwana gete narochete eraga korwa mangana ayo karutwe chaime karutwe chaime abana kabako ende sukuru mambi bakanyorana naki kabago ide chaiga te bakorana chimonyo ngai chiga karigochi umwana uyu na barutire chaime igara na conscious yani temanyeti amanyi ngari munako rukuru chinze mochonzi bono chimonyo chiga sene kuragero ro chenjari bono bagwa karende gekuru mwana uyu go charende gocha ogocha karende gokonyu gocho kurwaribu na bokonyorana igabwate binte bikomu mangana agasarika bosio na magega igo operation ina we iretange 24 hours bono nande ko gwetania mangana yikwanyora muno yeminda kwana abante bagocha ba compromise omongina ngino omwana oyo nsachino tebana na kingo chiko kugasana nekineke ngoseri bude kurubone abana iri chinga cyo kunyora gekorire gusine abantu bi family bakoreta mangana yigo se isemboke usenise se omuro bamwabo bono kwanyora omongina kire maega oyo nyagosarie bintu kwanyora nsachinde baoniri obore mubakira maki omosia idinero usukire maega yo kwanyora na bana bambai konyora obwene bwabo esa bana banena ake okonyora na matukaya ekara bagokoriwa mangana ayu ebagusiekira nyumba bakoreba mangana ayu ange wiki ngima nande bate ubwesi bona chinga kichiri bagochanya gitari egera to check ngake mangana ayu tutwara obosaidi mboyo kwa check yari to ikonyora na the specimen okonyorana tichi igo abantu bono chinga kicha bono batwarire embinu yo kuhepa mangana ya serikali tigango mboriga asili swali ligo chase mwensi county nene nekimo kora muikera mangana ya baka liyo mwali bwe county ensemo entangani wikensemo ya kabiri nekimo konyora mangana mero buli kimubegete yoko ne kinga mwana munyaruka uriyo kolerwa mangana ya ensemo yo mwali kabise se county ya Kisii igete neyende mwanyanyore tuchagira sori nturabeka mikakati menene ndakwerese because information wekatonyonyole from the ground abachibu you know sometimes our chief they don't give us information the local people na buboka abanyene bagotwa information na bokonyora abangina kurwe kenyorogete osaba saye kurwe kenyorogete bagwaka batebanga omuchando nole in our community oliga na iga if the people want you to go and rescue omonto boka abanyene bagogwakera nturarora mono aba chief bagotwa Kerosi cases buneke chikes chinyinge tokonyora garia igotwa tugwakera mono na abangina abasae na sometimes the clan elders very few so ekero twakeirwe we move in with speed we try to investigate tomanye
nto minyoka onyore to kuminyokia mbeo. So once the team has gone to the ground and found out exactly ngegento twatebu it's happening, then now our officers takes over. Okay. Yes. Kene ngirura konire kubwatekana no gwikera mangana iyo gusiko kumanyana gia korekanira sigete. Okay, inchego no muna nakore gasi county no munyagitari abantu nabange bakungakere simi na chinyagitari nchiro chikungakere simi chante ina twanere kesi kimikaine igana. Okay. Kwanya konyara bono twachakire kubwati. Chikes chidio konyara enyagitari sachinde ekorifa oseaga ni kobori na ndi ngakito kore keseke konyara sachinde omwana otacheru inse engakintambi. Okay. Onye nobo rwairo bokoro kwenya moreo amarwaira nda yakoro ku syphilis gonore igabwate ono mwana oyo kabo chanyagitari ari nande gogo chikorigeri bya bayibori bae na barebi. Okay. Ono kwanyorana ekese complicated omwana urwarire abayibori mbenyareti igobono nonye no gutaka gokonyo omwana oyo egere tomanye ngaito ko muyira children's home ono yabidi ba kesini egere to chake kubwatina na kimano. Biamono kigima mwanchu murigeria no igwete mna togenderete buye kigima abantu mbaliga baturikire gocha tiganda rabasoma babiri batatu iga elinde togendere ari gukurwa Fred Nyandieka musima gate bakurwa sosira na olime yomuroberio mbaka omwelio kigima biamono kigima Victor Omondo na korodire kigima agateba na aligeretie igoika omwelio kigima Ombuori Kelvin biamono watching live na bagoteba embusurengi ya pamoja biamono Siocha Daniel na bagoteba na aligeretie ya kigima dikere ase Facebook na bongo nyora chi SMS chao na boigo YouTube gokolika gali bali gira maboli yabo go chakaiga wetre namba SMS yere gorogabwo naro kerkolika gocha ingoji somande kigima nari go kuboli na does the doctor know how much obesities affect many women in Kisii? If yes, let her talk about it. If no, will she work on the awareness? Timaiti lieteli na community ali. Maiti alirika ono timaiti na ndingendo kieke. Koranche na bokuli rikawia kiagara tindo china inki eliminate tafadhali na bokuli konya kwali kese mesi igocha na bokuli kawia linde tomanyengereke daktari akwiranirie bya kigima kereto gendrete bosio nalige gotebanga to Madam Chair Ngaaf libodi litangani since you resumed office how many civic education programs have you organized in Ichuni ward? How many groups have you funded in Ichuni ward so far? Specifically. Okay, Ichuni ward comes from Nyaribari Masaba. We have a program how we are moving around the constituencies by constituencies. Last week we were in Bonchari, and I think abuno watonyora. Bonchari na banyore. This coming Monday, I think on 20th we be in Nyaribari Church, Nyanturago. No tukarigeti kia Nyanturago. Litugolo Jumapili? On 20th. 20th. Yes, on 20th. Chumaine. Yeah. Igo tukale Nyaribari Church, Nyanturago. But before ntara mwereza about Nyaribari Church, gaboli about Ichuni. Ichuni ward, yes. He needs to understand that we have board members bago collaborate n'abantu from their constituencies bamanya kobeke byombe byamo bato invite for civic education. Right now ntubwato monto kuri Nyaribari Masaba agakoro ku Dennis Gekara. He is yet to bring us the program ya Nyaribari Masaba. And I want to believe that Ichuni ward is going to be captured in our next phase. So after Nyaribari Chache and then we are going to Machoge and then we are coming to Nyaribari Masaba. Biamono Kigima Boaz Manyara, resident and voter, Ichuni ward. There is another question here. How many groups have we funded? Yes. So far, Kisii County, we are not funded even one group. Because ekina keliangia to iraneti maegake. Ekina kelikia bwatraneti. Kelikia bwatraneti. Former women rep. Yes, no yobono. Yes. So by the time toko nyora chibesa cheito chie kwota, tokaligerelia the most urgent thing tokanyora ne bursary. So we concentrated on the bursary first
twaire chi bursary. Now we are doing the group funding bono iga. Okay. Yes. Ngote banga noni ji bursary echo moko the very vulnerable. Yani abantu bali esigisole bate uchochole kabisa Yani bali nekimo identify bali moko. Okay, I'll talk about the bursaries and chi bursary echitwaruete echitwaruete bono iga. Igo chibesa chiarenge chinsini sano yo minto John. That is around 3.6 million. But omongino na chietaga hakege tuli chibesa chikamba korolekana nganchiaba around 4 million. So here in this abana ntua advertising abana batabwati abaibuli completely total ovens. Ntua nyolete changamoto because nonyeno yotarenge total oven igata getabe funded because mba hakirito mweshimiwe kura. Tukamanya konyora abana bakoleta application choka ichiarenge 45,000 applicants in that office. Bono 45 applicants against 3.6 for 2 quarters chikamba gotobera musigo. Okay. So what we did igo tuarekorigereri total ovens completely, people living with disabilities and the most vulnerable students. Vulnerable means mama mwabona abwato borwire bwomonye obonyamoreo tari kwenyara, mama mwabarwarete cancer alense umuntu umwana oyo igatabwatise nangina completely no mubura kanaronere sincerely utabwati bosio na maega and then yabana mbaro tuanyorete batigeire abangina koro abangina abagotu. So there was that team yale gukora background check up tuamanya go find abana aba na ntuaruete abana be secondary go bare konyora 5,000 shillings. Omwana bwije university gale konyora 6,000 shillings and then abana mbaroro tuabegete scholarship around 15 tuakanerete full scholarships. Okay. Yes. Biamono kigima Ruben Kibewa mageuzi gochande samaboli hao muboli nali kwa bekire gaiga ale very vital ngoira nande asororo elinde nyaboli tukatora jesi daktari FGM ase bali bamanyete female genital mutilation okwara kigwa kwa wana sorogongo rwa Gusii tratebe Gusii county ya Kisii kera no mukurigereria kinamba cheito na kichire ngane ya tigirwe muchando kia letre gwikaboniga no mwende to kurwanira manganaya inse ya BC yo win men rep ese bona iga igonda tebe gwetani abasubati 75% ba Kisii county barugete engene ya FGM jomanene na jagete kunyewa in 90s lakini wone gento na tebe gwikira bono twakorubutuki tokonyorana abantu bakwaruki abana kinyaruka guse bagusara gokonyorana they are abanyagitari retired nurses guse bado bari in service bono yaretiro bokongo mono ko baito gotebana abanyagitari abana babende kurwo semi na abana kinyaruka baba sakwaruki lakini nande na bakodiwa bwembe baye gusiringi 400 na kiango use sukari chikiro ibere bachi kusara bana kinyaruka mutinyo 8 n'umutinyi 12 toko rigereri na inki nande kego changera tiatwanjerane chinga kichabono abantu baito basomire igobono bade tukumetina na kigwetanye masoma y'abantu basomire nande abantu basemi guno gusara negento kyaretira makongo amange anene mona kero musubati akonyaro mwana nande gwetanye abu chinga kichinyigo konyora abasubati abange bari basari mbayigo cyabakora sukuru buyayigo kwanyara banyore nande chinda cyamapema kwanyorana amagima basarike igogendo tokoborina amasomo twanyora abantu baito basomire nande abanyagitari abanyene bari babwende kokana na gusara umwana nyaruka tebweneti nabo bakwimukyo bwembe igonto gasaine korigerina gochimotu ngakito korigeria mangana yo gusara chinyaruka anene mano goitara abanyagitari na renga sumukutano yomo oino alisuneka germwale gukwana mangana haya na igwedo wataba no mechano nkobera roro mengi kigima ekera basubati ya barukirie bakuibora ngyo gukwanire gorengane ekera basubati ya barukiri bakuibora egente getangani
ebasirete gento go elasticity okay na bwe kaine no nyambo no go koboko kwa bwe butorega okonyora ari eso gwata alama teri elastic muna ari eso tabwati alama okay bono didio mwana ko iboru abantu baminto we kamanyana umutubu mwana igokonyora igoro munene oyunoro eyunere nsemene ne yo mubiri gumwana omwana kago soke totete gende kigo kengora igo njira yo mwana igoke ngora igo mwana asoke bia kwanyora na elasticity no neria because of the scar tissue esarigete omusubati obwereka obali kwenje akaigo fistula ya soime akaigo nande estaidi akonyora kobwereka iga kobwereka gochiaji esa butoritu kwanyara konyora no boko bwabeire no nyega kogendanga kwanyora na no eno bwa mate bwa eno mogako ebusarigite gochibosi kwanyora na wasadiri a future yomusubati yorenge potential okoba yebintu bitarojikaini wetani abo okoba abune skatisho konyorana satinde ogotandoko korubara amanyinga amange muna bakorwa amanyinga abange umusubati osidio buguma bwaye postpartum hemorrhage nero ya entanga niso guita basubati gusiga na kenyingima nere guita basubati ekende nando kodigereri amangana ayo gusara abana kinyaruka igokonyorana none chinga kichi bagosara septic shock obuchabu chinga kichiri bagosara okonyora na bachakire konyora marwaire ari atabwenerete nsachinde batware gento ngago clostridia negento kedi ebinyinyi gete bikogera asari aba gangrenous yani nonye na mani ngata igotarabia chiko chiri chia Fensoni igobono ngo sabana gakika moranje titotageti abaga kabaito batikonyoma bakamba wenda totageti nande batirimbo ko chumata abagere batewe na bagera bambuya bari ama eno burwairo bokuru kwenya more omboro ama rwairanda ari akwambukera na riri abantu bakomera na kemuribere naro motare kwanje torendegesa kukyomubusi asante biyamano kigima mwanchu murigeli wano koigura mangana makonkegima aria agendrete gukorekana se binyoro byito aiga Gusii ndoje chigire gidaika 33 iguru y'ichinsa inyecho butuko bwabono tagito twende gida ase break gosumo tumuko gidaika ibere yoka tokwera na mabolio na harege gachira atari make na romungu chia kwereneria emagoroba ya bono bono mwanchu murigeli togendare mna tokwera na tuchakira mabolia yo atumirgo chagaiga elinde togendere no murubulio bw'Ekeumbu togendare twerenira ase kagitari getambe Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Obolemi nobonda nasama tukamange obolemi bwabeire bokorokana koba esiro gochase abalimi abange imeye nseto ya Kenya korende ase abalimi abange imeye rogongo rwa Gusii nigo besokire na gukora obolemi oboiga ase tokwana litkoria reno tokwana obolemi bwechinchugu imeye moroboli obolemi nobonda stole asensemo ya Ruora eyeremeye ward ya Busero imeye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii asina batalia abanyakiumbe umwanche muri ko ligeretiga buno emega ya negari nabo baroche nigo bagende tokora emeremo yabo kegima na nigo babegete e uniform tuchikumanya kurase omochiama yo bazitebinga kigo somanya kero bowa ayakaba batebinga abalemi abaiga na kibeso gete iga bale mugondo ndi bwacha gete ekiombe kega asense mu yobolimi biamono muralia sengenche yeri boliri ya litangani kongo tebi mwanju murigereri nga aika nigo turaso muchuruora ime ya Kitutu Chache South na nigo tubwate umuroberi bw'obolemi ase omochio ya Ruora ase engencho y'ekeombe kia chiramo ase miroberi yogochigosime chinchu bono tugachaka emiroberi endo ching'aga iga bagenderete boronge basimikire chinchu ase omochio ya Ruora naende bono chaikiringa chirange gochikorusigwa ikiabairete umaitekera mugochaka ekiombe bintu mbingi abantu bali asana ni elinde kwegendereria kurende inungi kiabairete gochora esemo y'obolemi nkiringa obolemi obo oikamotoke kimo barakera muri group bintu ne bingi murakore asensemo yebyombe koena naone kimeri go round Kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo
Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igogobe kasinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kweisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi biamono mwancho murigeria biamono na ndi tweranire kurwa esemo ya kabiri elio turakwanira mangana aria abori gugaiga elinde tunyarigeria senchira yubikiranu che SMS girega cha borigwe na ronge ndrete kurigeria kigima elio kwanekia buna twa chirigereire biamono kigima mna nagotebio Facebook no tole buna Ndizi TV News Digital yanda YouTube otonyole buna Ndizi TV News na boigo SMS number yire goroka buna bukuri kali bodi jao mabori nare gaiga achire ayiba no ndagete torigereria asobo imekigima elinde tumanye na rayaya tigango nyarigeri narege konyo na itaniri kigima narege gotebete na risha bikirine ne ria Ndizi TV kurwa bobasi nimbaroche biamona sogoto sebia biamono ina bali kirego narege ganero tebana niandete kurigeria elion ritwa teba monto alirike afresh narege goboria ndochina ilina lietra okay SMS chinde chinge bachireta kolende ngo chinyorande nalega gotabanya buto kurwa Kingso na Margaret yoye kurwa Nyagenge tuko pamoja bia kabisa nere na bagote banga no ali asumurobilio oyo emarakoba yabono tigabono ngichiga igama bona rabole tugaiga na mageuzi ayagotabana it seems the Women Rep Office has women staff only and mainly from Nyaribari Masaba. Ruben Kibegwa mageuzi activist. Neki maene buna visio mo Women Rep ni gebwate abasubati boka na ende ni gobakoru Nyaribari Masaboka. Oyo minto John. Yes. Imbia tobeke genteke. Imbia. A board ekerego choru ase Ngaaf. We got to go to a representative AM from every constituency. So njera teyo omo women rep ara rusi staff kuri Nyaribari Masaba.
So kera a constituency igebwata omonto oyo chorete. Like me as a chair lady igonko represent Nyaribari chache. Ntobwate a representative koru Nyaribari Masaba. Omo Nyaribari Masaba tagocha ko represent Bonchari. Okay, when we go to staff, a manager yaito igaru mobasi. Omo accountant yaito igaru mo machoge. Ekero togo chumo protocol ito igare omonchari. Ekero togo cha Dr. Julie, where do you come from? Igaruete Bonchari. She's Dr. Julie, she's from Bonchari. Yes. That office igere well balanced. Okay. Incherateyo, I think konye tobuate korunyari bari masaba, itobuato montoyo mabuye kororo, na endo yore a board ya Ngaaf. Okay. Yes. Igo contrary to the opinion na muruete nsememo, abantu mbaruete tisemo. Igo toruete all the constituencies, Bobasi, Bomachoge, Bonchari, Kitutu Chache North, Kitutu Chache South. Igo tuensintori represented. Okay, mbiamono. Iboririnde, Dr. Julie, your strategy towards a gender-based violence should stress on prevention measures rather than reactionary to incidents. As a strategist, what are the preventive measures you have outlined? Igakoboria ribaga ryogochia korigereria karo gisege chinga chiabeire nikomwenda korigichinkira icyogotanga ayebune strategist inkira kikwabe kirororo elyo korigererina gwatangire amangana y'igisegi cegenka libori elyo liyazire Dr. Julie. Asante sana mwancho murigereri strategy twabeire to kubeka egente getangani etokoteba ubwanjani na bwediogo ya gender based violence kuwanje to muntu to kumwakurwe kuwanje to mwana wo muntu to kumutachiranse igo chinga kichiamega mwabere mokonyiwa ngotebana ubwanjani bogende gisara ekero tobwate challenges cha gender based violence etire ime mental health amangana yoburwaire bwekebirengererio ne diogo yoburwaire bwekebirengererio etogo chakana obwanjani chinsemo chonsi obwanjani kurweso mogaka uchiso mongina nyumba omorembobo ekero omorembo yobeiro kurwabu okonyoro obwanjani ngotirimboka bore guchisa abana nese abantu bonse pi be community igedio goria gender based violence no bwanjani ekero warogete omonto mino bwanjani obotwere rumboro na kero obotwere kaboro abantu nabo bagukwanerana ni baigwanana igobono ediogo dia gender based violence is love obwanjani bwake mobere obwanjani bwa maiso obwanjani chinga kichonsi mubwate musyo semina iga mugoyutana na chinse muchonsi gukwanira mangana ya gender based violence kura service ino ekero tobwate chi program chito katogotara ngukwanira tore amangana ya gender based violence bwetera umbrella ya mental health ndiamona nari gokoboria Miss Kerosi, with Migri funding you need to give leadership in say on how to source for alternative funds and partnerships. I know one of your staff Oyate Bogruku Petronila Ogot is a guru in that. What's your take? Na ndo hiyo akurukwa kibegwa mageuzi ande yake ngetiri buri lile igoro ya na kimoko nyara kibese chindi ekurushiko gusa alternative funding uje semero belia ino onye kirimo kwegwa service ino yo mu women rep niko kiri chinke wetera office yo mu women rep oyo mito John chibesa chia affirmative action ichire chinke sana so our women rep is trying to source from different donors and well-wishers, those who are willing to support us in this affirmative action. So, telling an HBS, Chichia national government, Choka Toligerete, Omong in Abono, Naria Chakire, Koigura, ebibao biaye nagotema ko reach out to the well-wishers into Buatebu Nabono Moraa like 2 months ago she was in America. She went to talk to our people in diaspora to talk to them to engage them
at the community level, abaoroke what she's trying to do for our people back home. So n'abantu ba diaspora, they are responding positively. Those are one. There are many other groups. Right now we are doing proposals. Tuanyorira bantange babere batato who are doing as proposals. You know, we should not look at outside Kenya. We are doing proposals to Safaricom. We are doing proposals to KCB Foundation. Yes. We are doing proposals Paka Jandaria. We are doing all those proposals who can partner with us for our people to benefit. Okay. Yes. Dr. Julie na Miss Kerosi, the women rep legacy could have better defined through initiating a GBV, a year, gender-based violence, FGM, female genital mutilation, women rights, bill, and lobby for MCAs to pass it into an act and the executive to implement it. Ngaite niga kuburia kupatikana nokoro siko kweli chiko ekorwa se county level abc yo mu women rep erigiririe ngane igyo egere ogosegeto kube kwa saba MCA banyetie ekina kingete agente tokwana oyo ngaite nerere bado Ruben Kibegwa mageusi kyura kwa nire igore yekionye kubwate ngane iyo egento na tebe igore ye bill ya gender based violence a bill nkare ya begetu it is nere within the constitution ekoro kodigeri muna bono echinga kitia bono kodigeri case kenegionsi anena mono case kia defilement yoko iguna gokwa bwatiru you have to be ime for 16 years. Okay. Igo a bill, a serikali nebegete bill under the constitution, e kodigede mangana gender based violence. A challenge to what a bill kobeko. No go implement a bill yebekire. Ama chikayonsi gender based violence donya bwate. Tuenzi pinto maetena gwako mokungu, wose gwako musacha negentekebe. Utachero mwananze negentekebe. Amangana ayo kugenda konya swamu na aritwate abana etokonya bwati gwetera chinguru chie serikali. Ikaro monta bwene kwanyorana ekinagi asadi ugatika biraiga. Igo konyorana twenzi pikwa jumla we have a responsibility yo kodigerina obwene bomontogo seiru amangana ari gender based violence abo musacha abo mukungu gwekeranire. Igori chikondiro lakini nindu tweka toireri chikeri tutaikori implement. Okay. Inki nubatinga ndoramente Madam Kerosi. I think he has a point. And we will sit down with the women rep to get it from the county level. Okay. And as much as Ebili Young and Eroro, I think through the county assembly of Kisii, something else needs to be done. Okay. I think we will discuss with our Honorable Doris and see how best we can do that. Okay. Yeah. Hi Ndizi TV, say hi to those mamas. Waambie Mama Talia amewasalimia and she's watching right from her house. Good work. They are really women of substance. Pia Mama County, we love her so much. Yo no morigelia atebrebaga. Narige go tebana. Dr. Julie Nyanchama, there are so many mothers suffering from fistula. In which hospitals in Kisii County where they can find medication and at what cost? Thank you so asante sana mwancho murigeredia. Tuabeire tugokora free obstetric fistula services. Yes. SKTRH ari chinga kichirio ko gutogutangasa abarwaire bachiche barwari. Ese chinga kichiabono dutora abeka e fistula camp e problem njarengo ekarana abegete resignation yane e korwese county government ngata biguna handover kende gionsi intunto taiti kende gionsi kego deal na mangana fistula ese county bono na incherende okoba a network ya fistula a program etari Kisii County okatoko konyeran tore paka chi county chini mwaroran tu abeke free fistula services tukanyeira ari Migori egere abantu banyoro bokonyi ende edito atwarete international obstetric fistula day tukanyeira ari Bungoma egere abantu banyoro bokonyi e challenge to bwate egenteke gatoka kora isiko nere bya to bwaterane ekero dirina resignating kabori chikura chobo women rep inkoira nari nguna tabetu kunonye fistula
handover to tigere so ngasinyurende inche inkora ne program is donor funded and donor funding iyo otaka partnerships taliyo bona gatewana bona singa kichabona umuntu nabora nyororo okorane program yi at KTRH yintaramanya lakini esebono enamba ne bado ne free ele 0726 640 778 bado kurwali torabanye na bafistula namba ya ono kuliga tindanyirika enamba ya nesi mi mwancho modigereri igere 0726 640 778 eyo muntu asikukwakira no mobokonyi usimu mu direct asabonete kwanda konyora bokonyi bwe ngane ya fistula lakini esi chinga kichabono tuachakire go kwana okoba naba abantu nabange bangakira chinga kichi twatwara International Fistula Day abu naba advice tibagende Bungoma tokarana one transport goiko roje fistula teyo so ekaba como torocha abantu baito kabari gusiga etokuru transport ga motoru ka ochorwari lakini wane karoto gwate kambi Bungoma ngarasa mo motori ye fare yawe ikugo kwera bako na ndino ma state bale ekero bale njire no go travel makora bako aiga sinye gitali tutebene ya KTRH mangana itego korwaro amangana ya nabaga kor KTRH ntoga saine ko gamba na kojigereri na ngakitoko digeredi toro si program egere tonyare konye ran egere abantu baito bakonye kiranga musubati ubu bwate umuchando yo fistula no gweta sabantu na konsana haki totebena goika ngoma gusikwanda giseme chinde isiko na bera mubera konkigima abane mbere batigire batigutire nkabwa sengencho kibesa cyoko mu bweni cyoko cyoko mu kinyagetari ande yake abisiye ino yumu women rep nibwate muri obulyonde iragende directly to the ground bapikyo murwaire asengencho okobera kuli kwanye ngari nasengenja kwenyara barole nkirende yoko moreta aikigunya getari gaiga abwenigwe eyo nerete difference no muntu na feel ne abisiye yatokonyire nkirende nero oyo Minto John yes affirmative action omongino ito omweshime wa Doris no musubati obwate amabera amanene tali nanko motogi onde bwensi oumeranire nere can bear witness to what I'm saying anytime toko iwanga omuchanda nora segete egari yeito ya Ngaaf nerororo as long as to tebi gungo morweire nara segete takire korusi wororo iga ko instruct egari enda pakari ground ya morusi ororo ya moreta pakanya gitari nande gagukorero nande muirani but that is like an arrangement umweshimiwa Kerosi we don't have that provision lakini asa mabera ali yabwate because I've seen her do that yes in comment na manganayo yes we katomanya na we have a shortage in terms of obstetric fistula experts inere challenge to na kiko ya bolina cost yo kurwari buroiro cost yo kurwari buroiro igokonyora igore on average one patient costs about 200,000 lakini chinga kichamaega mtu atwara togwetina na gukwana n'abantu ba NHIF na muntu ndegwensi obwata NHIF na atwara buroiro obwa fistula na bakoenda arwari bona bakomwe borena na ngayo konyoro murwei umunyagitari oyo akurwari because in our undergraduate program y'abanyagitari baito go training amangana obstetric fistula obstetric fistula ego ba trained esamangana ali abantu bari bako consultants uriyo chiro koro obstetrics nero ko ba gynecology nero konyore program over trend egero uchakogweni igobono e challenge tugwate eyo minute na chinga kichabo abanyagitari baito bachakire ko ba trend egero tutware so many fistula surgeons egero muntu nabokorunga bwo ne kadi ya oso nyagitari urwari inere challenge tugwate mpiamono kigima sana Dorka Mumwebu from Nyabisabo watching from Lebanon Beirut mbiamono kigima asoko endra guturiria tigango tukwanire ngane ya omwana boy child na girl child
ase mangana yo gotema kubika abana abanyaruka ase semo babwenerete kigima na buranyore mwarwanirire mune abisio mu women de mwarwaniro muisika mono mwatigire boy child isiko tukwanira ngengane yo boy child kuruwa tumene ko enda sumuro yo kuna donya charity mission tatura chakirango gaiga igumogenderete kurwaniro muisika mono mwatigire boy child isiko oyo minto choni nabarigereria wetero bisio mu women rep abana baito bonsi bari equal because inche no moibori iwombo ato mwana mumura no mwana munyaruka there is no way in that fight for only a girl child and then ingombi mwana mumura right now egento gekogera abantu bagotanga we have empowered mwana munyaruka mono paka bona twebiro mwana mumura mwana mumura chakire kwa munali chambasi ekero tokurigere this empowerment Tonyirochi, it's because they intend to thinking a girl child gali vulnerable mono. Lakini ntu acha toka realize inga tuebiru mwano momura pako mwano momura o resolve ringa the only solution ya bwate mono nere drugs. So now we are putting all these children as a program. As much as we are trying so hard in a key, might even the girl child mostly our benefit from maybe office. You women rep is sanitary pads. And you know, sanitary pads, our number of abanyaroka batali who afford even a packet, it's 50 shillings, but italiko nyarako. Yes. And then now, ekeroko nyaro mwana muno yako gende skuru yo minto John, no moralia o motegereri olio otoligeretia, o mwano yekere ikira matukari yaye. Igeko be problem, o mwano yo igagutwara yani ekera matukari yaye ikire naenda tabu ati sanitary pads. I think iga konyora mental torture. Because yekeracha akire bona guchaka ko imagine na nga inkurusia etishu nchake gutumia gusina kingo korandinge esuruari yane anyeringe echigo isana atumie nande you can imagine ekera atumire na kia konyerusia nyesibie that blood nande eyome naende irani naende achikobeka. The reason office yomo women rep are realizing as much as sanitary pads chire cheap, people are not ready and willing to donate. Ebinte bibikonya bana baita abanyaruka. Abu murobelio donya charity mission yogoswera ime. Abu murobelio odonya charity mission yogoswera ime, but we are reaching out to well wishers on sanitary pads. Kitokuirira abana abanyaruka, abana bamurana barabuo. Tonyole nganto bwate program yoko basomia obobe bwo gotumia amarioga ya yogotindia na kubwa mono na barabu na boko nyoro mwana uyo momura because yo botakabule nyomba okonyora nere tabwati akayanga karia number 1 kali kaime. So omongena Doris yegenta chagete gokora ekero tokoirira abaiseke sanitary pads igo tokogorera abamuraba na barabuchi boxer baranga na barabuntu rakoraki. Yes, we do that. Yes, they are excited. Intoliko bisa ya atagete naenda korambari atagete nonyeni sato. You see? Yes, more especially when we go to mixed schools. Yes. That is what we see. Abana bamuraba ita abandi bagutarabosa abegete erongi bori atabwate number 1. So, weterabu to realizing aki imurabwe ngan sanitary pads chioka abana babwate needs buna abana bamura. So we try to give them a listening ear. Yes. Biomona, mental. Mantanayo amangana yako rukuna boy child. Gusiga inkurigireri abamara baita bange basirira maruime basirire chinyaswareme na Mario gande yogutindi. Egento gwetera obisio mo women rep okwamangana yonsi piga koreto bakunguri bokukuna mental health. Gwetera obisio mo women rep piga gotebana abantu banchire ko reform. Onye kwa nyure chinyasorechi kwa very rehabilitated nande gotete skill iriera konye
ogende n'ubu mabuya Okay. abako kokonya unyore skill iyo training imetinye tato even plumbing even carpentry aga skill iga egere nayo bwegendereri igona abantu bari ba reformiri batagete bari serious ubima bwakongere banyore skill bachikweri kurwa sia bisimu women rep bande bari ba itiri semiro bilinga munejo banyorire skills ekiwe tkobakonya. Yes. Abantu nabange banyore skills nane chinga kichiabwanga yango igwete to graduate abantu baita bakore digital amangana ari chi computer ari baranyare gwikirani amagani abo okobense ya chenchiri ibintu bya very digitalized. And on the same, omongina na fandi abana 10 under the technical institute akabakanira completely bagosomera plumbing bagosomera electrical chitukia hairdressing and dressmaking. These short courses she's willing to take up abana bali baikirete 8 bagatigera ororo batabwati busi na maega lakini bafiriti ngabare konyore gento bakore and after 3 months they start making money. She's ready to help them. Omorogili yodonya charity mission ekirenga kia yenkireki and how successful abaire anyone of you rakwanere. Okay, tiankwanera mangana donya charity mission. Donya charity mission wono ne mission ne gento kego konya abantu baitu bekenyoro. Na donya charity mission eye nenjire moyo kumerana n'abandi kenyoro egero nyare kumanyana amagani abo narariaye. Ekero donya charity mission egakoru gose esabari yo kogende e constituency gete ko ire mission go chiororo yokonyorana abantu no bare ground gotema kumanyana ese kenyoreke. Priorities chine mechando yeno nereri niki moraga ni mokoreru nande nenjere ye moyo gochamo na gosanga na goseka na kwego kia egere tokonye uburwairo bweke birengere mental health nande tunyare kumanyana needs amagani y'abantu baito ese binyoro naragia. Donya charity mission Donya is trying to associate herself na mwananchi wa kawaida. In the past, it's like mtu abwate this office, but inja abwate that serious impact. Right now, Donya ene strategy yaye kuikaransa ne vota yaye komotegerera na kobamonere. Number 1, to realize ringa ekero toko end on the ground okoiriro mongina amafuta. Joni amafuta 500 gram. Omo iriro mochere chikiro ibere. Omo e packet yobosi. Omo ene chianga isato. Yani it's an attachment ya gutwara amonaye omongino yutagukweba gusimo gako yutagukweba bono ekero Donya realizing a people needs these things a problem tu atwarire n'abantu baito asokorwa ogosaba gwaito our people chianganchire tubwate nyomba chisani tubwate nyomba tutari gutumia chirororo chi plastic chi melamine what we are asking you bring them chianga chiabana chianga chiabagaka chianga chiabasubati motoletera rio bisieito daraja moja nonya nayo chote byo mongino nya karororo sangereri gondetere chigunibere elinde toire this next mission igo tokale kwenda Bonchari we are headed to Bonchari elinde to reach out to the people in the ground level. Okora abantu saingine bakolengera ngago bebire lakini because yo musubati yo minto Donya with her Donya charity mission we are able to reach the people at the ground level. Ninde yabeire successful because we hear people talk bakulinga ke ngayi abandi bakabeire ebintu ebinga ibyaru na bintu ebimbiru etiande nakamono karia bwate na ko reach out to the people nganga ngirera abantu baino please send me to your people let me go let us support our people. Yes bien mono weta nabo nonye ebintu bitu abata bakore byo kuina cervical cancer screening sabasubati bako checking wetera chimission mnechina bakonyora bagakambate bagateba na barombatete go check prostate cancer boma ete prostate cancer nere itira bagaka baita bange nande ebagake bagwesoki kero muroiru gwachire gesara twabekiro mupango kodibiri ngakitoko nyoro bokonyi egerera bagaka baitu kwa jumla na barabu bachiche
toche tobabekera omorobiri babe screened prostate cancer egere tomanye na afya ya Gusii anene mono afya yabagaka kayikire tugire kwanginyoirie twarenga sigiteiga abantu bagateba the reason abasacha batari gochira kurigirira goseko kuri gol go bwa prostate cancer nengira bo gupimwa kiranere gutumeka baramanyinga gupima gose nenkireria ekoba explained iye kogera mbagocha is there a way ngao omwanchio morigereri chinchirane ngopima tore nona amanyinga pese nande lakini gwetani yabo tarati gupima amanyinga because ekerogo kora test rasmi morigereri na wacha kanege ento kerikera affordable kerikera nyara go koruge tari complicated bona ngo sababa gakabaito tiababa baremereri egere bamanyana naki singa kichia bono nabo gwancherana opimu kori bago pimu injire ino korigereri na is the prostate enlarged ekoro wate prostate cancer e prostate ya kobenene kare abeire nene ya block e urethra kwa bana no gwato bokongu bogweti amache gose echo erienke esabagaka igo kero test yiwega koru igo konyorana no gotema kurige na e prostate nene nande kerere nene ngaki omuntu yagokonyo igo tari ogwanja no gorwaire toremereri lakini chinga kichabo sinto gasene okoro gotuki torena njeranchira ogwetani echio kira lingorie Ndiamana. I'm Kennedy Kaunda from Taracha, Salimia Margaret Kerosi na wenzake. We are enjoying their good advice. Ndiamana kigima narege gogateba tuche Ngaaf. Thank you. You have really explained the point very well. Chinsa chedo chaharire na utwalenge tugamba mangi kabisa bonigere chinsa isano nejidageka isano chimagroba yabora. Engane ye mo yo moelio ikero yo mo igirinde tokusieke murobiri tosoke gocha tukatuchakire kurumuina. Omwanchu morigereria mbwatelingana eri monta etekobatebia office yo mo women rep yambire kororekana kero monto bekire riso gochororo eyo yabeire communication to us that you have started to trust that office because ekeroto korigeri mo especially like ekeroto ale koruchi basari abantu tukubatoma gochi as CDF ebwate 45 million but still they want to stick asegesieri kebwate 1.6 million abantu mo MCA gabwate 3 million ekeroto ko ebererio monto ngagende ward igebwate 3 million people still don't want to go to the ward to see an MCA gatagete gotenege sieri kyomo women rep akurira kabisa atagetumo women rep amokonye thank you kiagera mwegenire that office how we wish mwale gotoigunga ki obobesa borari boroboke ekero tukuba explain mwatu understand tubwaterane abana batwatigiru in the society bare more vulnerable abagaka bagotumba rororo batigira abana abaiseke babo bachieta se batamanyeti tubwenerete tubakonye tubwaterane tokonya abana bunaba naende come out from your societies toletera abana bali barabale mafu tubakonye toletera abana chintakana bachandegete babwate the ability batagete ko ende school basome lakini batabwate left right bali babwata abayibuli bakenare kora abasorora ntwa mbata kagotebana nga bali batabwati abayibuli na boka batu wakerete kura it's the affirmative kiti kebwate besensi nini within the whole county gakimotu abere asande tuagosire na intuguna mwanya abantu tuasabira mabera lakini umongina Doris Donya means well for the county of Kisii uno mo women rep na abanchete na inde natagete ko bakorere gazi mbiyamono musiseniwe na inche n'abaminto balitorari office ntubwaterane elitorete amagenderera maya turu office yo mo women rep musiseni gumana Mbiyamono kigima Dr. Julie Nyanchama can make a good leader. Derek Matoke watching from hapa Nyakoi next to your office. Kindly rudia your number yao batagete 0726 640 778 0726 640 778. Ngana yawe mwali tokolega. Asante sana mwanjio murigereria. Igontete gwaka ngambia esokwira chingaki chiao gotorigereria nande gototegerera. Kamwaro no twakwanire iga igo chingaki chiaikire tutware obwegenwa gochia ese oburai bwabasubati.
igontete ko basaba chinga kichapusio kamoranje Gusii tutwaro gonjoreri twakira basubati abange chikura ese birogo bidi bigwakero chikura elective positions wetani abu mambi ndokabwate Father's Day yes igontete gotebana gaki abaga kabonsipi ndobanjete igontete mbaga neriri tukorigia ritukoria abagaka ritukoria batata nande mbatebina we appreciate you inuna bantabaya chisegi chabere Kisii County emoisonde na bakingo darabo tuko yankonyora bante babwate emete ya makombe nande na banta bange abantu chinga kichabono basiriria magimabo abantu gwetani ikomi esi chisegi echi chiage siasa usiji segi chitaro chikaini stiro chigochi nko basaba nande muno munyagitari ino bwo bangina na abana bake kamoranje bucyo bwanchani egere tonyare kuira Kisii County yetu bosyo titobo twara magenderera tubwate chisegi gati yetu igo esomo yo bwancha chinga kichaposyo torario bwanchani torario murembe nande tigaturigererina chinga kichabono chachenjiri toira abana baite sukuru bonsipi abamura na baiseke happy Father's Day dobanjete timorwana mokwe mutige bingwerere mutiga bana chintakana mutiga baburaka beranka rende mechino asante Biamono kigima na lega iko baliganiria ata please I kindly invite you to our local church Nyakumba TSDA to educate our mothers from Boaz Manyara oire getambo kiro gyoko baharigania ze kanisa yabo ile Nyakumba TSDA church inde mukwanira abangina obatebia mangana iyo ya kigima biamono kigima bono mwanchumuriria ngati twagasoirie mangana atari make twara kwanira ria turengete kurwa service yo mo women rep na nagotebia bulitangani marieta yabageni baito gusumna be kwanera Margaret Moraa Kerosi mo chair lady kurwalia Ekeumbu Ngaaf ekyo community national government affirmative action fund na boigo Dr. Julie onati neta mangana ya obochenu ayua kwanire emagroba ya bono elitali lyo mwerto kwana barabo na inde ntochitumirane semiroberi menge bakora iskali nanga kichinde turabaganie nande goikatobari gochaga biamono kigima mbale bali twabwaterana Petra Mokera kurensemo ya kabiri na boigo Nyamete Hesbon onsi abo na litangani ntwalenge na Joshua Auta onsi mbali twabwaterana ili kwenekia uno morobiri Ekeumbu ogochire mugoroba ya bono goikana inde litukule Jumamosi chinga gichinga ebune chiga utagara chinza isato gweka sano chabutuko na litura umirane asomorobiri yonde biamono kigima litukolia mambia nigotokaliga ali Nyantrago Stadium ase kuri county ya Kisii gaiga award yebeno no to chikochengera litukolia Father's Day no koigubate ba into togotakira baga kabonsi biamono kigima ase merobiri babere bagokora kigima bono mogani itonaro cha mugaso litukolia mugaso osirike bungo kiaye gaiga ase bareye yakuru embassy kugenda nyakoe bono onyondo etaga bwo kenyoreke bungo ikiegari bono bugetiga gaiga ase Ndizi TV linde gago kenyora nere tatebona ati Ndizi TV mtubia hivi gasirero biamono kigima uikachinga kichinde inchoni gonkuru kwa John